Bueno, ya hemos llegado aquí al acceso. Ahí cierra un tren. A Piti, ¿no? Tú, que es el de esta vía, creo. Ah, no, es el de la otra. Es el de la otra, ¿ves? Ah, sí, la puerta esa de emergencia, ¿ves? Ya viene el otro. Ahí hay un tren. Vamos a viajar todo el rato de la línea 7. ¿No? Vamos a viajar hasta Madrid en la línea 7. Sí. ¿Y qué estación paramos? ¿En qué estación paramos? Con la central. Pero si es la próxima parada. En la próxima parada. Vamos a Colada Central. ¿A dónde vamos? ¿En qué estación se llama? ¿Pero dónde está esa? ¿Qué? ¿Barrio? ¿Barrio de qué? Mira, aquí. Aquí, después de Pueblo Nuevo. Mira, lo dice aquí, Pueblo Nuevo. Aquí llegamos. Ahora veo cuando llegamos en este. Ahora lo veo cuando llego a la próxima